Mutah keudroe. Gara bhèe bangke mutah kan, upu. Gara jak u Takengon teuh ka mutah. Gara meutoe hana upu. Asai bèk istiqaah, peumutah. Makna istiqaah nyan tapeumuntah-muntah droe teuh. Ai istid'ai qai'in, artinya teuntut seuru muntah. Tapeukheun, talakukan sesuatu supaya geutanyoe muntah. Ya, nyan kheun istiqaah. Nyan ngon tapeumuntah-muntah droe teuh, bateue puasa. Walau keudeh até tamuntah nyan hana itamong lé, barang nyang muntah nyan hana itamong lé keudeh u dalam. Teutap bateue puasa. Jadi bateue puasa nyan deungon tapeumuntah-muntah droe teuh. Kon deungon sabab keumbali muntah keudeh lam rongga. Artinya, terbuka ia puasa, bateue ia puasa dengan keluar muntah daripadanya seseorang hal keadaan kasad atau karena kasad. Sekalipun tidak kembali daripadanya muntah oleh sesuatu kepada rongganya seseorang. Dan bermula ghayah itu bagi tolak di ateueh ureuëng nyang berpendapat dengan bahwa sungguhnya, hal wa sya'an apabila tidak kembalilah sesuatu, niscaya tidak terbukanya puasa. Na ureuëng nyang peugah, apabila atra nyang tamuntah nyan hana gisa lé keudeh lam rongga geutanyoe, hana bateue puasa. Nah, berarti meunyo pendapat nyan bateue gara-gara masuk sesuatu ke dalam rongga yang terbuka. Ya, nyoe nyang keuneuk peugah peue? Istiqaah, yaitu peumuntah-muntah droe nyan sebab batal puasa. Kiban surah ureuëng imuntah hana keumbali sesuatu keudeh dalam, bi an taqayya'a munkisan. Dengan bahwa dimuntah, dituntut muntah yang seseorang, hal keadaannya seseorang itu yang menungging. Ulée uyueb. Neh? Ureuëng até peumuntah droe ulée uyueb. Nyan muntah nyan ka hana gisa lom keunoe dalam. Ha, nyan surah. Teuma meunyo kon, meunyo surah kon ulée uyueb, nyan sabe na nyang gisa. Ha, gisa u dalam. Kiban? Iya, bah, ya, hana masalah. Asai bék na meujampu ngon makanan. Bék na meujampu ngon benda-benda laén. Bék meujampu ié babah ngon makanan, bék meujampu ngon minuman, bék meujampu ié babah ngon aneuëk batée. Heh? Nyang meujampu ié babah ngon aneuëk batée, teuh tamu ié babah mu'uet aneuëk batée, bateue puasa teuh. Dan inoe kan kadi ureuëng murdah kah? Nyang jameun-jameun bajée teuingat dan tajak u yup moh ureuëng puasa, ya. Meulangong tu. Ié babah rata sagoe tu. Ya. Pek keulupok ka meuludah ureuëng. Meunyoe leubeh muntah tapi kon muntah-muntah droe, hana bateue. Ha. Muntah keudroe. Gara bhèe bangke muntah kan, upu. Gara jak u Takengon teuh ka muntah ke. Gara meutoe hana upu. Asai bék istiqaah, peumuntah-muntah droe. Jadi, bateue puasa dengan sebab keluar muntah daripadanya secara kasat, ya, walaupun hana kembali. Jadi, tuntut muntah, makna geumureut dengan tuntut muntah, yaitu tuntut keluar yang dituntut lazim, ya, bagi keluarnya muntah dengan ikhtiarnya dan kasatnya. Jadi tetap peue kheun, beuna muntah cit, kan? Nah, nyang bak watée qauluhu nyang tabaca bunoe, "Wa illam ya'udda minhu syai'un," ay yuftiru bi khurujil qai'i minhu. Bateue puasa nyan dengan keluar muntah daripadanya. Nah, berarti meunyo hana iteubiet muntah, Hana bateue. Nah, berarti meunyoe hana iteubiet muntah, hana bateue. Sama dengan nyang peugah peumuntah-muntah droe beserta muntah, ya. Usaha untuk muntah dan muntah. Ha, nyan dengan muntah nyan bateue puasa. Muntah nyang tasengaja membatalkan puasa. Meunyoe muntah hana sengaja, hana bateue puasa. Geutanyoe dikerasi lé muntah, hana pat beutheun, ka muntah teuh. Óh lheueh nyan dari muntah nyan hana ya gisa keudeh bak sot. Atau ie babah geutanyoe kan ka meunajih ngon muntah nyan. Ya, watée geutanyoe muntah, ie babah geutanyoe ka meunajih. Ya, hana sesuatu daripada muntah, hana sesuatu daripada ie babah nyang meunajih, nyang digisa keudeh dalam rongga sesudah sampainya pada batasan zahir. Batasan zahir, ot makhraj ha. Ha watée nyan zahir. Watée takheun ha pai duek. Ya, nyan batasan ha uyub baten, batasan ha watée zahir. Nah, ha. Nah, nyang peugah kha. Meunyoe kha, kha, ha. Meunyoe kha watée lom. Eh? Kha. Nyoe ha, larkueng. Jadi lewat batasan makhraj ha, ya, watée nyan kheun zahir. Atra dari lam pruet iteubiet lewat batasan ha, igisa bak sot, bateue puasa. Ya. Au ada bi ghairi ikhtiyari, atau kembali ianya muntah nyan dengan hana pilihannya. Atau atra nyang ka lheueh trok bak batasan ha bunoe, igisa lom keudeh lam pruet, tapi kon berdasarkan pilihan geutanyoe. Arti jih, hana pat tahindari, mesti digisa. Ha, iulang keudeh bak sot. Ya, nyan, fala yuftiru bihi, maka tidak terbuka ianya puasa dengannya. Dengannya, ya, dengannya muntah kan, atau dengannya sesuatu. Li khabari sahihi bidzalik, pakon hana bateue karena na hadis yang sahih. Hadis yang sahih, huwa man dzara'ahul qai'u falaisa alaihi qada. Man dzara'ahul qai'u falaisa alaihi qada. Wa man istaqa'a falyaqdi. Wa zar'atu bil mu'jamah bi makna ghalabah. Jadi ureuëng nyang ikeurasi lé muntah nyan hana payah qada. Pakon hana payah qada? Hai karena hana bateue peue qada. Ya? Ya, bahasa Nabi, bahasa Nabi. Ureuëng nyang muntah karena dikerasi lé muntah hana pat geupeusiblah, nyan hana payah qada. Pakon hana payah qada? Hai karena hana bateue. Geucok huköm keu hana bateue. Kon geucok huköm keu bateue tapi hana qada. Ha, nyang teutapalat pikeran geutanyoe. Hai qada nyan kon karena hana tapuasa. Qada nyan karena hana tapuasa. Berarti nyoe hana geukira puasa geutanyoe, bateue puasa, cuman hana wajéb qada. Nyan meunyoe tapeumeu'en pikeran. Nyan langsung bak sunnah. Nyoe maksud jih peue? Hana bateue. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji'.